Muy buenos días, licenciado. Mi nombre es Fabiola Rocafuerte, soy de la carrera de Educación Inicial, segundo trimestre. A continuación presento mi actividad con el tema Conciencia fonológica, sonido inicial vocálico. Primeramente vamos a emparejar cada dibujo por la letra que empieza. Con la O de olla, U de unicornio, A de avión, E de estrella y de isla. A continuación vamos a trabajar con las vocales donde relacionaremos cada vocal con su objeto correspondiente a su sonido inicial. A de A, A de anillo, E de E de elefante, I de I, I de indio, O de O, O de ojo, I, U, U de uva. Esta ha sido mi actividad de